Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja bídiyo ibá saiyóre onora fúra saf Gázar hálotor buzí faribá báin. Onoráre ekkán mep deháiyum, yá baade báin Israelor torfóttun, Israelor IDF or torfóttun dhéil mutabek Gázattu neli zargói de, théng gari ókkol, ze hámla goijjé gari ókkol asé, ínoré nelai loi zargói, ínoré deháiyum. Ar Gázar hon hon zagattú Israelor foóila pecom maze neli zaibói de, ar hoddúr zaga kobza gorí, ínoré deháiyum. Onora foóila cúto sóbi asé de yían sailé onora hóboror eddók buzí faribá, Gázar hálotor eddók jinis onora buzí faribá. Onora foóila cúrut onora dekó, aile de lal eriya diyé, onora diniyan dekó, diniyan óilde Gaza, duniya óilde Gaza, Israelor torfóttu lal ziyán asé báin, ail ziyán asé, ail só lal, lal guñça to kobza, mani Israelor militari ókkol ére foijjonto góli goi. Yá baade ail eriya dekó de onora, yá ail eriya to Israelor ki ókkol, IDF ókkol góli goi bútore. Eddur foijjonto Israelor IDF ókkol foóñssil goi. Kintu báin, dhéil mutabek ail onora eriya ziyán dekór, Gaza sairottu lal, maze ziyán ail eriya asé, Israelor IDF, Israelor militari ókkol zaga yíanor maze, ail elaka dekór de yíanor maze zum goille, ún neliyóre lal elakat aái zaibói de, Gaza, Israelot zaibói de no. Hoçé aái zaibói de, lal elaka ziyán asé yíanot aái zaibói, óde Gázar bútore tákibo. Ibá óilde foóila pecor maze. E pec, foóila pec, eddúror maze Israelor torfóttu ki gorá foribó? Hamas torfóttu zedún hostage ókkol asé, ún eri deféla foribó. Foóila pecor maze ail eriya ziyán asé, yíanottú nelibó diya. Nelile 50 riport onora dekó, eçé leká asé de 58%. Guñça Gázare borat gorí eddókottur aró beci zagar maze de Israelor IDF ókkol tákibo. E zaga yíanor maze hámla gorí faribó ítara. Buijjó né bái? E zaga yíanor maze ítara hámla goríbo. Ar onora de ekkán jinis kéyal goríba de, dhéil to goijjé buli hámla kálla goré. Onora de kéyal goríba de, hámla goré de óile 58% elaka ziyán lal elaka asé, yíanor maze hámla goré de. Ail ganor maze hámla bilkúl Israelor torfóttu no goríbo agreement mutabek. Ail elakar maze zun militari ókkol Israelor torfóttu góli asé, ún onora neli zargói de só. Onora bídiyo ibá maze, ibá maze saf gorí dehá zar zin Israel IDF ókkol asé de iín toiyari gorér tara, buijjó né bái, tara dórmo mutabek zin gorá foré iín ókkol gorér, zaga iínor maze Israelor torfóttu zanda ókkol ki goijjíl, gari dil, te ítara fura furi zin la gorí, farin la gorí toiyari gorí, dhéil mutabek Gázattu neliyóre barimikká zargói. Borabor dhéil mutabek ham gorér, kintu Israelor torfóttu mani zar kiyólla hoilé, Israelottu manai foredde kiyólla hoilé, Arob dec ókkol só, Turki só, Amerika só, agreement ibá goijjé de, te agreement ibá beci mozbut gorí goijjé. Te agreement ibá mutabek óito fare báñgi de óileyo, hon ekkán báñgito mone hoó de óile to báñgito, hon bái Hamas endilla goijjé, hon hámla gorí de báñgi felaile no fare, fare. Kintu zin dhoóñr dhoóñr dec ókkol ar Amerika só zeto agreement mozbut gorí goijjé, ei hísabe Israel hámla goilleyo ziyán lal eriya asé Gázar, ei elakar maze Israelor IDF ókkol tákibo. Te ítara ki goríbo? Hámla de, goré de óile onora buzíba de, elaka yíanot goijjé diya. En buzíba, ail elakar maze goijjé de no. Te báin, Israelor IDF or torfóttun zeto maze ei eriya iínottú neli zargói, giyé goi, zargói diya asé. Te zaga iínor maze Folostini manúic ókkol wapes aái zargói. Ar sirif aái zargói de no báin, beca beci Folostini manúic ókkol kúci óiyore aái zargói de yían dekí rattú beca beci kúci laiggé báin. Ei ze onora só bídiyo zibá dekór ibár maze. Te beca beci Folostini manúic ókkol kúci óiye. Házir wapes aibo, tara aiyér, ar házir báin wapes aile ki óibo, tara to himmot do báñgi báin, saf gorí gór duar báñgi ceththa gorí félaiye. Ói zan kintu ki goríbo, tara, tara zagar maze fura fura to zain la gorí, farin la gorí, añci añci báin, bola zuri óile bola zuri, wacca tire añci añci óre, tara, tara zagar maze wapes zargói báin. Beca beci kúci laiggé ei bídiyo dekí, ar tarar cehárar maze báin kúci de ar añci de, añcani dekí óre nizottu beca beci kúci laiggé báin. Añí beci lamba zeéñttú loi cúru ói bái, eéñttú loi añí tarár perecani ar ocánti, í muúntu sai sai aiccé de, sirif añí tarár perecani añí zendilla buzím, eddúr onora aró buzí no faribá. Tolla añí tarár iín dekí añáttu nizottú de beca beci handani aiccé bái, endilla ocánti laiggé añáttu. Toi báin, aijja sirif onoráre riport ekkán diyan asé, zin hoiyum de asé, beci zoruri riport asé, zin iínoré hoiyum. Toi báin, onorá só aró uggwá kúci ladilla bídiyo só, zibár maze báin Gázar maze báin hána ókkol gole dilla bídiyo báin. Há, Gázar maze báin hána ókkol yó, hána ókkol onorá só bídiyo zibá dekór onorá bídiyor maze. Gari loi Gázar bútore hána ókkol golar báin. Gari loi ki golar? Hána ókkol, modot ókkol, ar hás gorí zin manúic ókkol beca beci illa mora manúic ókkol, illa mori giyé de, beca beci nelai no fare de, mani gór ókkolor tole goli giyé de, uottú hámla goijjé, ceththa óiye, góror tole táki giyé, ínoré nelai no fare, ínoré nelaibolla buli óre gari ókkol. Endilla zeén fare, en maze endilla modot ókkol hon beca beci zoruri, Gázar manúicolla ín modot ókkol golar de, endilla bídiyo ókkol onorá zibá dekór, endilla bídiyo ókkol dehá zar báin, beca beci kúci lage báin, Gázar manúic ókkol ínolla buli aijja, endilla Gázar maze dórfora de, ínolla buli, jinis ínolla buli, Gázar maze ki goijjé báin, dórfora de aijja 2 bosór foijjonto. Ín aijja Gázar manúic ókkole bout kessú dekír. Buijjó né, toi báin beca beci kúci lage de endilla bídiyo báin. Toi báin, onora aró uggwá bídiyo só, zibár maze ódde Israelor théng gari ókkol, Israelor toiyari gorédde hondilla, Israelor IDF ókkol zin asé, ail elaka onora hoiyé de foila, elaka yíanottún neli féla, neli zaibálla bóli toiyari ókkol goré, ar toiyari gorí neli zargói, endilla mani zargói ar neli endilla aró onnainno zaga ókkolottún neli endilla video ókkol muúntu aiyér, onora ziín dekór. Toi iben endilla gorí Gazattú nelir, ar ítara honó Gazattú ekkuwar neli zaibá de onora foila dahái map, ail mani 58% sailé ar ho percent táke, 42%, 42% elakar mazé Folostinor manúic ókkol ki goríbo de, cúndor gorí tákibo diya. Gura Gazar mazé ódde 58% Israel elaka, Israelor kontrolot tákibo, Israelor zaga inor mazé ódde hamla goríbo, kintu iba honó ekkuwar táki zaibo, endilla honó agreement no bara. Iba óilde foila page, page foila ibar mazé ki goijjé de agreement, ibar mazé foila page or mazé Israele eddur foijjonto Gazattú neli zaibo, ar 58% or mazé tákibo, yar baade abar ki goríbo, fura elakattú neli zaibo, endilla hoi goijjé de. Buijjó né, aste aste step by step gorí. Te 58% elaka yar mazé Israel to aijja ehón ze mone hoó en gorí. Yar baade bái Misa Netanyahur boyan aiyé goi. Misa Netanyahur torfóttu hoiyé de, añára Gazar mazé beca beni añárar goal añára achieve gorí faijjí. Mani añára ziyán sai yían gorí faijjí, añára goal mari faijjí, yían hotá no, mani añára ziyán sai yían fai, ziyán gorá hoór yían gorí faijjí, mani añára ziín sair iín gorí faijjí hoiyóre misa tarif ókkol goijjé bái, Israelor IDF ókkolor tarif gorér, baade governmentor tarif, mani itte gitte boyan diyat accíl, itar gitte hodin 8 minit ottu lamba video onora ziba dekór, 8 minit ottu lamba hodin itar hoiyé hondilla, mani añára ziín sai iín faijjí, Hamasor hótom gorí faijjí, Hamas beci mara giyé, on ói giyé, añára bodola loi faijjí, en on bout kessú hoiyé, kintu iín óile bekkín misa bái, sirif ekkán cúndor gorí gorí faijjí, ki faron bái, Folostinor manúic ókkol mari faijjí. Onora tuge dekór Hamas no fura. Fura duniyai hoódde Hamas no fura. Fransor torfóttu nize baze hoiyé de Hamas agottún baré baijjé de no home kiyólla gorí. Zun manúic ókkol mara, ma baf ókkol mara zade, manúic hoicca manúic, addoicca manúic ókkol asé, iín hoódde Hamasore join gorí re, Hamasor group ore barar Israelor hélaf óiyore zongolor edde asé de, Hamas baijjé de asé de, Hamas hoimmé de nái hoiyóre fura duniyai hoódde. Israele ki hoó? Añára Hamasore hótom goijjí, eddok bóle mori giyé, addok bóle gáil óiye. Te fottín Israelor IDF ore mare de, hon mare, mui fusár gorí, tui iyano juab no de. Te itar kintu boyan diya táke de, óiye de Donald Trump or to boro bái te. Buijjó né bái, misa hotá mara to hono hoó no fori fottí ekzonor age, duni zon. To bái, Gazar halot to endilla bái soler, buijjó né, onora hoiyé de endilla, tobe Gazar halot soler. Kintu bái, onora video ar gos, iyar mazé West Bank or mazé Israel illa settler ókkol, Yahudi ókkol zin asé, endilla gorí Israelor IDF mili bái West Bank or Jerusalem elaka, endilla Hebron, endilla Nablus asé, endilla alok alok zaga ókkol mazé beca beci ocánti gorí, onora video ziba dekór, iyar mazé endilla settler ókkol ar Israelor IDF ókkol miliyóre zaiyóre Folostinor manúic ókkolore ocánti gorí mara dóra gorí de, onora video sobe. Beca beci West Bank or mazé ehón Israelor torfóttu beca beci zulum barai dile, kintu Gazar mazé hoimmé thík asé, kintu ehón West Bank or mazé aró halot hóraf gorí félaiye, onora video dekór din, fottí din endilla Israelor torfóttu beca beci zulum ókkol goré West Bank or mazé. Tobe onora yar report zin saiba, onora fúnile añcíba, yar bade kintu Iranor babote ekkán zoruri hóbor asé. Onora ziyán só, Donald Trump e zin sar, ín odde saiya. Ziba ki asé bái, Venezuelar opposition leader asé, íbar torfóttu Donald Trump or Nobel Prize olla buli baiccé bái. Íbar torfóttu baiccé, yar bade bái onora só, Russiar president Vladimir Putin or torfóttu de Gaza jong bon gorí Donald Trump beci dhoóñr ham goijjé, Donald Trump or Nobel Prize diya foribó. En hoiyóre uggwá video tweet goijjé, tweet goijjé mottor Donald Trump ottu endilla kúci laiggé de, Donald Trump onora só officially ID ttu direct ibare video share goijjé, share gorí bade endilla Putin ore cúkuriya zanai bái. Kiyólla Nobel Prize olla buli baiccé de tolla. Buijjó né, ehón fura duniya kessú kessú dec ódde, ehón dec asé de, ziín Donald Trump ore mani support lage de dec asé. Onora to hoibar ehón Donald Trump óilde Nobel Prize olla fool óiye goi. Ehón ziyó goi. Ehón gura fuainte de Nobel Prize, Donald Trump ore Nobel Prize olla buli basa foribó, government tar hámaká 100 tiya dollar ekka dole, mani dollar óile ekkán dibo. Ehón endilla fool ói giyé Donald Trump. Ehón etolla fool zeto ói giyé goi, duniyai ottar uwa president ókkole tar tarif ókkol Nobel Prize olla buli tui beci Nobel Prize olla ekka en tarif ókkol zeto ma gorer, ite ekbar bari setto ói giyé. Ite setto ite to mani Donald Trump endilla fool ói giyé, endilla fool ói giyé. Mani itare de Nobel Prize olla buli honikka zodi hoó, tui Nobel Prize olla ekka. En hoiyé dóile itare ekkore bidiyot dehá laibo, Donald Trump endilla fool ói giyé Nobel Prize olla buli. Tobe sirif onora hóbor yián fúni ekkán onora beci buzor, onorattún cánti laibo bái. Supreme leader ziba asé bái, Iranor onora dekór de report or mazé, ibare bái sirif Israele dhora de no bái, fura duniyai dhora ibare. Kiyólla hoile bái, ibaye fotuwa de de beci hótora gorí bái. Ibaye ekkán hoó de, ziyán bái Iranor maincólla buli yián kurulor kuf bái. IRGC group olla buli Iranor ziín commander ókkol bekkún olla fura Iranolla buli bái kurulor kuf. Dar ziyán hoó yián. Tobe ibaye ekkán beci dhoóñr ki goijjé hoile, dhoóñr ekkán mani pabondi lagai dile sis ibaye kúli di félaiye. Ki kúli diye hoile bái, ehón Iranor Supreme Leader torfóttu yar age fotuwa dil de, añára mani Supreme Leader torfóttu hoil de añára edin iín no goijjum. Mani añára bitin lamba lamba missile ókkol, long range, long range, mane 2000 kilomitar foijjonto zade, eddur mizail ókkol ziín asé, iín añára no banaiyum, en goríre, ibár torfóttu fura duniyai muntu hoiyé bái. Te ibáttu ibá uggúa, mane, hono Israel edde Amerikar president edde Israelor prime minister no bái. Ibá ziyán hoó yián ekkán hoó de, yián óile goríbo hoile goríbo, no goríbo hoile bilkul no goríbo bái. Direct ekkán. Beci saiccé manúic bái ibá. Te ibár torfóttu tuma hoiyé fura duniyai muntu ar IRGC group or ar hono illa Iranor mazé en hono bafor fua nai, illa lamba mizail banaibolla hoibolla buli ki bái faisala goijjé mane cec. Kintu bái ibár torfóttu ki goijjé fara faisala yián tuli félai, faisala yián tuli félai ibár torfóttu hoódde iya, añára mane añí ziyán faisala goijjílam, aijja yián ki goillám, añí cancel dilam. Cancel diyé mane ki gorer na? Irane ya 2000 kilomitar eddur zade eddur mizail banai faribo Iranor ki ókkole, ziín scientist ókkol asé, ziín illa company ókkol asé. Kúli di félaibo Iranor supreme leader torfóttu. Ei intilla gorí gorí ya, illa lamba lamba dure zade illa mizail ókkol banaibolla buli ban kúli di félai. Intilla Iranor ziín commander ókkol asé, ítara hoódde, añára nuclear banaibolla buli, añárar supreme leader zodi order de, añára ehón nuclear banai félai. Supreme leader zodi order de, añára ehón nuclear banai félai. Supreme leader añárar order no de nuclear banaibolla buli. Te onora bafo sai, supreme leader order no de, mane fura Iran hoódde, Iranottú nuclear dorhar, nuclear zoruri bana foribo, MP ókkole hoódde, kintu supreme leader aci foijjonto ezazot no de buli Irane aci foijjonto nuclear no banar. Supreme leader zodi banai, zodi ehór hoó, fotuwa ziyán diye yián zodi hári féla. Ehón Irane, Iranor ziín scientist ókkol asé, ba commander ókkol asé, tara ziyáne fare nuclear re banai félaibo bái. Buijjó né bái? Te onora bafo ya hondilla gorí main monto bái. Aijja Iran ziín lorai mazé zitte bái, fura duniyai no na Iran, Iranore mari félaibolla, mane Iranore dóngco goríbolla fura duniyai kucíc goijjé no bái. Fura duniyai super power ókkol, sobse dhoóñr power ókkol, hás gorí musolman dec ódde sáñt diyé Iranore kiyólla no fare bái dóngco gorí. Sirif ettefak ar bái biccác. Buijjó né? Ettefak ar sóiyi. Saccai ehó ziyán hoó yián sóiyi, yiánor edugún commander mara giyé bái, edugún commander mara giyé de Irane en no hoó de, añára uranium ziín asé, nuclear mane uranium ziín asé, ín di féla, ínolla buli no dibo furai hoiyé, edugún commander mara giyé de yá bade hoiyé no dibo. Hotá ekkán. Endilla bá horí bái. Edugún best commander bái, scientist uddá mara giyé de. 10-12 bar dhoóñr dhoóñr scientist uddá mara giyé, yá bade de ziyán hoiyé ekkán, yiánor uore ódde ki no gore. Bilkul ki no de. Ezazot no diya bade aró bolke Amerika de Israelore wafes juab diye, endilla juab diye de, endilla juab diye de. E Amerika de Israel zibonot forai no faribo Iranor juab ibá. Buijjó né? Israelor ziín Tel Aviv asé, rajdhani buijjó né, ekkuare yián to faní no lai. Endilla hamla goijjé. Aci foijjonto thík gorí no fari Israelor torfóttu. Ziín ki goijjé, rajdhanir mazé hamla gorí Iranor torfóttu ziín ki goijjé, dhak ókkol lagai diye, ín aci foijjonto Israele thík gorí no fare bái. Ei din uggwá bidi bidi kiriya gór ziín Iran hamla goron ze damage óiye, mane kuthá ókkol illa báñgi, adá báñga asé, ínore Israel to báñgi felar, gura gura kiyólla goille abar noya gorí bani fare. Endilla hótara gorí hamla goijjé aró. Edugún commander ar scientist ókkol mara zai bade yó. Buijjó né bái, oinno ekkán decót buli ekkuare ki ói zaite fare na, ekkuare dóngco ói zaite fare. Kintu Iran, supreme leader, supreme leader fura ziín top commander bekkún mara zai bade buli bái, ekkán onora yad hoidde, top commander ókkol zon mara giyé, mara zai mottor supreme leader 8 gonta foijjonto ziba nizam mari tákil, ibar mazé ki goijjé de fare buli bái, ziín yar lam tak ziín commander gura gura commander ókkol asé, itarare dhahaiyóre meeting goraiyóre 8 gontar fore bar juab di félaiye Israelor bútore bái. Ín hon tara hoi, añí onora ehón hotá hoi de, hon hoi de fare no, yá ziín commander ókkol óiye bái, ítara nizor ade boyan goijjé de hotá. Supreme leader añárar daki, dakiyóre hode, añára hode fool ói giyói hode. Añára commander ókkol ziín gura gura asé hode, ziín dhoóñr dhoóñr asé, mori bade hode, añára fool ói giyói. Supreme leader añárar dakiyóre hode, buzaiyóre, giya gorí, giya gorí cúndor gorí abar to ki goijjé, añára juab di de, en hoiyóre boyan goijjé de. E supreme leader ibá. Te endilla gorí ham goille bái kamiyab hámaká óibo. Te bái aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, ar channel subscribe gori support gori zaiba. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái aijja areggwá video tulli. Te ziba Afganistanor torfóttu illa ki ór, Afganistan de Pakistan ek dece mane Pakistanor torfóttu Afganistanot ziba hamla goijjé bái giyé de raitiya, boro raitiya. Te ibar babote video banai, añí muntu aire banai, onora video saibolla kucíc goriba.